I think wood's very, very good. Yeah, yeah, so very like that. Yeah, nice. Ta ei olnud ka seda saare puu. Aga mis et öelda? About the wood is... it's not he make a documentary movie. Nice, the reporter. So. Yeah. The reporter man. No, it's a movie maker, a documentary movie about this. We will see it in Saturday. My idea. Not so clear, but I will make it nice and clear in the wood. I'm born in Germany, and I have had an apprentice as a wood carver in Oberammergau, and I went to the academy, and when I was 22, I left for Canada. So I stayed a wood carver ever since, and what I will do here is I would like to do a fern, how it unrolls, and I hope that everything works well. It looks very good. I love the wood already. How do you like this place, Tsoru village? I love it very much. Yeah. And I'm very happy about Tonagurk. Tonagurk. I'm very happy about it. Have you decided on the piece yet? No, not yet, in fact. I was thinking in different projects now, just looking at the pieces, and I don't know yet, because they're so interesting, you know? Every piece is, has some possibility. I was thinking also to take one and after to use the cutting and connecting the... Do you have an idea or some kind of fixed design already? Or? Yes, I have some ideas which I would like to develop, but yes, are different between them, so it's different also on the wood. So I'm waiting that the wood speaking to me. I am the right one for your idea, you know? So, mm-hmm. And so this is... And you decide. Yes, it's that one. Can you quickly introduce yourself also? Oh, yes. I am Emanuela Camacci. I'm coming from Italy, and I am a sculptress that I'm working with the wood, with stone also, different kind of materials. And so I take this chance to come in Estonia for the first time in my life, and it looks like a really interesting place, really nice. No see kahe arvuline tõmmas pilgu peale, sest ta on teist sugune, aga meil on päris kindel, kas ta ikka tahab minu tööks hakata. Hakkan iga puu siis nagu ette kujutama, et milline asi seal sees on. Ja siis on liiga palju neid erinevaid pilte, mis hakkavad kuju võtma, mida tegelikult keegi teine peale minu ei näe. See on väga loll, mõte, kui ma üritan sellest teha siukse. Nagu ta on niimoodi püsti, see on nagu ühesõnaga, ta ei ole mitte ümar, vaid siit nagu sinuga see pool siledaks. Ja põhimõtteliselt see peaks nagu sinu nagu süüd jooksma, et kahest notist üks üks asja üks saaks nagu tehtu. Rahvatantsumendus Koidula kuus, tema mälestus pink. Ja kuna ta oli rahvatantsuga seotud, siis mingisugune väike vihje võiks siin olla sinna kohti olema pink. Võimaldselt on pink olemas. Jah. Minu nimi on Mari Hiiemäe, ma olen lõpetanud Tartu kõrgema kunstikoolis kultuuri erialal. Hetkel olen skulptor. Ja siin minu ülesanne praegu on teha sellest samast puunotist mälestuspink siis kohalikule Tsoru rahvatantsumemmele Koidula kuusile. 9 korda mõõda, mitmes mõõtmis praegu juba käsil on? Meil on alles 9-kordne mõtlemine, mõõtmiseks läheb siis, kui saak kätte võetakse.
et praegu veel mõõdulindiga ei käi, et esimene voor on ikkagi see ideede paika panemine, et mida sa siin tegema hakkad. Ja no mõõtmine paperi peal juba natuke käib, aga puu peale on veel aega. Loogilise on, kui see idee on nagu välja valitud, et mis see tuleb hakkab. Praegu mul on alles need esmased mõttekavandid enda jaoks on teas. Pingil peab olema kindlasti see funktsioon, et tema peale saab mugavalt istuda, et see juba piirab palju. Sellest nagu vabakujulist skulptuuri on mõnes mõttes lihtsam teha, et siis on see vabadus suurem. Mind piirab praegu see, et see peab olema pink ja kuna välja on valitud see kahearuline not, et siis see pink peab sellest puult tulema. Ja siis nüüd ma enda mõttes lasen läbi neid mõtteid, et mis selliste eeltingimustega teha annab. Ei tahaks sellist nagu väga sellist traditsioonilist, sellist maamehe sauna ees olevat pinki ka teha, et lihtsalt jääme tust notist, et noh, et ta peab ikkagi ka natukene eristama. Vaata, sellel on mingisugune rõngas, mingi jura sees tegelikult. Siin ei tea, kui palju seda jama sees on. Kui sa lugesid valelt poolt, kui sa oleksid siit lugenud, siis saaks. Vaata. Siia võimalus oli meil saa mõelda sõnniku, mille juurde esimese võib olla. Jaa. Ei tea nii, vaata, tal on see oksakoht ja kõik siit võib mädanik olla kõik läinud. Kas sa saad kaks päeva teha ägedat kuuskultuuri ja siis ma toon tõle. Edasi lasta tuleda. Aga siin ei ole jälle neid oksi vaata. Äkki seal on. Kas puu välja valitud? Tundub nii. Noh, see on nüüd kolmas puu, mis on välja valitud. Tundub, et see jääb. Ja. Tants on see üldine teema. Ja siis me mõtlesime, et me teeme parve linde, kes kõik lendavad lihtsalt. Oleks rohkem puid teha, kui oleks sõga valik igal pool. See on väga hea valik. Tundub küll, jah. Ja lahe idee on. Mina olen Anna Otsalainen. Ja mina olen nüüd lõpetanud teise kursuse ja lähen kolmandale. Ja siia maani olen väga õnnelik, et ma sellel erialal olen. Ja looda, et saab väga palju skulptuure teha kogu kooliaja jooksul. Ja puitu teen ma nüüd kolmandat korda. Mina olen Kahrutil Vaste ja ma olen siin Antsla lähistel juba tuntud skulptor. Esimene aasta, kui mul oli praktika, siis mina ja minu kaastudengid tegime selle Aksel Kersna pingi. Ja eelmine aasta ma käisin, tegin eelmise puusümpoosiumi jaoks tuleskultuuri. Nii et nüüd saab lõpuks jälle puid teha. See on tore. Ja ma olen ka Tartust ja õpin ka samas koolis. Lihtsalt paar aastat kaugemalt. Kui sa nagu... Ei kujuta ette oma loomelendu ilma selle valgita, siis muidugi võtta see palk, aga tegelikult on siin ju sama väärsest valikust. Kas või see, mis siin peal on või see kõrval siin, see on jäme. Need on natukene kitsamad, aga väga vinged. Tal on siin see lahe on natuke Thank you.
samas seda liikumist teha nagu väiksemaks. Meil on nüüd kavand valmis, siis me mõtlesime, et igaüks juuks näiteks talle. Meie kavand on siuke diagonaalne maapinna suhtes, et siis meil on vaja sinna kindlasti betooni alla, et ta üldse püsti püsiks. Ja ta jääbki niimoodi diagonaalselt, sest et siit ülevalt on nagu üsna, üsna kerge juba. Ja ma mõtlesin, et kui me nii kui nii paneme ta niimoodi betooni sisse, et see tuli. Nii, ja mis te tahate minut teada saada? Tahame jah sõna. See, ma võin kohe öelda, et seda on väga keeruline teha. Et need linnud nagu mõjuksid nagu väga ehedalt ja hästi. Aga teie kui poolprofit veate selle välja küll. Me ei lähe absoluutse realismi peale välja. Te jätate endale selle vabadus öelda, et nii te mõtlesitegi. Ei, me mõtlesime, et detaile ei ole, et nad ongi lihtsalt sellised blokid. Aga kui teete, alustage nagu ülemisest linnast. Tehke ülemine lind, jätke alla ruumi, siis tehke järgmine lind, liikuge niimoodi, et võibolla niimoodi on natukene ohutum. Teeme alguses kavandid valimise, siis vaatame, mis... No ma vaatan jah, et juba väike sike valimine käib, aga siis näeb. Ja mis plaanis on teha? Kes seda teab? Aga ikka kavandi peal miski nagu oli, ma vaatan, et... Mingi sike naeratus on küll, jah, see on nagu... Ja kuhu see teema nagu tüürib? Me vaatame, me teeme praegust ise kavandeid, kuna me teeme kahe peale ühe. Siis me vaatame joonid, siis me teeme midagi ja siis katsume neid kuidagi sulandada võibolla kokku. Keija Vestri, Tartu Kõrgema Kunstikool, skulptuur, esimene kursus. See on esimene kuidupraktika ja eks me näeme, mis siit välja tuleb. Mina olen tegelikult Tartust, päris maakohast, pangudikõndist. Ma siin läheda tegelikult. Aga miks just selline eriala sai valitud? Kuidas ma võiski päris kirjeldada seda valikut, aga jumal juhetus, ütleme nii. Mina olen Aiti Valk, skulptuuri eriala, esimene aasta. Jällegi siin sellisel asjal esimest korda. Tulen Jõgevamaa kandist. Saad väiksest maakülakes. See küla on? Tuimõise küla. Sai paljusid asju natuke proovitud ja siis ma tahaks öelda selle kohta nagu armumine esimeses silmapilgus, kui ma lihtsalt võtsin selle kõrval erialaks, et äkki saab katsetada sisse nagu, et teine erialaku sisse saada. Ja mul hakkas nii meeldima, et kohe võtsin selle alas. Ta läheb kuidagi... Muidu piisab prillidest ja prille ma soovitan kanda, sest nii või teisite lendab siit puru ja lendab silma. No teil on muidugi oma prillid ka ees. No need tegelikult ei kaitse. Te olete siin midagi märkinud. Tõime märkis, et osa tead, mis enam vajab muud, mida kohe olema. Ma tahtsin siis selle kohe pealt küsida, et meil tuleb siia kohe nagu see konnurga, see kalde osa. Kas me võtame siit kohe, hakkame siis jama lõigata või hakkame nii tegema, et teeme siia meil. Lõike teri sügavuse sisse ja siis ma ei tea. Arvutsid oleks selles, et proovige mõlemad variandid läbi. Siis te teate, tekib tunne, kus on, kuidas mõnus teab. Yes. Good morning.
What was the, he wants to ask, what did you do yesterday, what did you manage to do yesterday, and what was the hardest part, and what do you want to fulfill today? Okay, yesterday of course you sort of have to look, somehow your idea will fit into the wood, and I was pretty good. Works, and now basically I have to be careful so I get all my points correct. And once that is, it seems like it's on a good way. And today I will go a little bit more on setting points so that later on I can go into more detail. And everything will work out. Wood is beautiful. I love the wood. Did everything go like a plan? Did yes. Until now, it's going. Yes, it's going how I start to plan yesterday when I select the wood. So there was not really an hard part. It was really nice also working with this wood, this nice wood, and everything is going fine. So until now, it's okay. Okay. I worked enough yesterday, so. And would you like to fulfill today? With the work, which step? Yeah, I must reach. So I will finish. I hope to take out the mostly. Now I don't know in English the word, but anyway, to take out the mostly the bigger parts, which I don't need. I mean. I will make this part today, and tomorrow probably I hope to start to make more well the form, give a better definition of the form. Yeah, this is about the plan. So step by step. No? But today I still must to take out, and I will see where I will arrive. How the. It's okay, thank you very much. It's like a tree plant, you know, so it's something that is alive and is moving, you know, it's life. So there are these, I will do this, like a flower that is blooming. So the idea is coming from the natural, just from the natural. It's like to make an alive organism, but that it's independent, it has its life.
who is going by itself. Will you be cutting these pieces out of that? No, I will do. I will do these pieces separate. Ma kuju näitama, need ma võin juba natuke julgemalt temast rääkida. Et mõte on lõplikult paigas, need on lõpuni tegemise vaev. Aga päris alguses on ikka natuke ebakindel tunne, et kui sa alles teed esimesi lõikeid ja päris täpselt ei oska lõpuni ette kujutada, milline see asi seal tulema hakkaks, et siis ei taha teistele ka sellest rääkida. Aga siin üks kumerus on all, mis siia tuleb midagi? Ei, see on ilu pärast. See on ilu pärast. Aga mingi teine detail tuleb ka juurde see pingile või? See ülemine serleb ka kumeraks. Siis see alumine kumerus kordab seda joont, mis ja natuke hiljem tuleb. Alguses need suured massid lähevad kiiresti ära, aga mida etapp edasi, seda kauem võtab aega liimistamine või mida etapp edasi, seda aeglasemalt edasi liigub. Et see kõikene jäme saetöö on see esimene asi, millega tegeleda, aga pärast kui läheb jästikseks liivapaperitega silumiseks, siis ajaliselt on kindlasti töö mahukam, kui see praegu... No jah, et põhimõtteliselt juba nagu on pink olemas, et see väliskuju on näha, aga hiljem saab aru, noh, kui palju tegelikult võtab aega see, kui sa ta ilusaks ka teed. No, alati läheb natuke aegasemalt kui plaanis on, aga eile me võtsime välja kahe linnu rohmakad piirjooned. Ja kui me täna jõuame kolm veel, siis me oleme graafikus. See on väljakutse, muidu ei ole mõtet teha. Aati on ju tore natuke hüpatada oma enda varju. Jah, tavaliselt on niimoodi, et nokk on ühel pool ja saba on teiselt pool. Et see saba ots nii nagu ta on, täpselt nii, siis siit siuke joon, siit. Sellega on ka küsimus, et tiivad on hetkel natuke erineva suurusega. Minu mõelest see tiiv on niipidi lühem, natuke kui see tiiv.
sa elad nagu siiani välja. Ma mõõdan teile. Siin eile sai teha siin selle hakata peaosaga tegelema, sai selle tahuka oma peakatte osa ära tehtud ja sellega oli siin kõige rohkem jama, mis enam vähem sirgeks saaks, et siis hiljem oleks vähem parandamist ja nüüd täna hakkame edasi näo ja peaga tegelema ja ehk saab üldiselt rohmakalt välja lõigatud ta kogu figuur. Eeles tegelesimegi selle peaga rohkem, kuigi no muidugi me ja täna üritame vast selle näo lõpuks ära teha, et siis peab ümber pöörama ja saab selle kolmnurkse tetraedrilaatse püramiid ja mütsid. No, kogu see nurgeline müts tal peaks olema selline mõttetegevus, tarkus, kõik see ja siis see keeruline iseloom tuleb ta seal allpool välja. Eks ta siuke väike olemus ikka ole? Eks meil töökäigus ka mõtte areneb edasi. Töös ei ole mingisugust kunstilist ambitsiooni ega väljendust. Ma lihtsalt tänu tähaks, et selline tore üritus toimuma saab. Teen lihtsalt ühe pargipingi siia, kus saate siis kohalikud inimesed istuda. The same way as you did this morning. Well, they have a ceremony and usually the whole village and other village gets invited. So there are about close to 300, 500 people. And on one side they have ropes and on the other side they have the forks to go to push. So, and the carver who made the totem pole, he is basically giving the heartbeat. He's having a drum and he's boom, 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 four times a drum. He said, hey, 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 ha, ha, ho. And that's the sign for them all to pull. And then boom, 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 hey, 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 ha, ha, ho. Boom, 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 boom. And each time when the song starts,
everybody's pulling, and then it's secured, and then you wait for the timing, for the time beat of four times the heartbeat. Pull again, and wait again, and then they sing, and so slowly by slowly that pole comes up and sinks into the hole. And usually they secure the ropes to all sides, and then throw stones around it, and build it up so until the totem pole is completely solid inside the ground. And the reason why they use stones is because the water can go through and doesn't affect this tree too much. It can, how can you say, it's percolating very quickly. The water runs off into the ground. Otherwise, if you would put soil to it, it would stick. The soil will keep the water and will foul the tree. That's why they put the rocks in. So they have figured out a good method. And usually a totem pole is, they leave it up until it falls apart. They just, for them it is a normal thing that art is disintegrating again, and they make a new one. Maybe I will take some piece of wood from you. Much better before, because it's already quite enough made, but I must to make more details, to give more tension to the to the shape, to give the exactly shape. So for today I will plan to do this first with the chainsaw, and after with the angle grinder I will use the a kind of cup, no, to smooth also. Yeah, more. So this is in the afternoon. In the morning I will work still with the chainsaw. Mm-hmm. I must to finish the form. When do you plan to get to the leaves? Today is Wednesday, so I think maybe Thursday, probably tomorrow, I think. Between tomorrow and Friday, in a way. To make the small pieces takes not so much time, because how small I can do with the angle grinder only, you know, so I will smooth it and I will drill the top of that, and after I will fix the inside. So I think that between tomorrow afternoon and Friday, I will do it. Anyway, before Saturday. There is the deadline. But how will you attach the leaves? I will make some holes inside the top of the wood, some holes, and I will fix these leaves inside. If possible with some glue, I must to ask to Lauri some glue to fix inside. But anyway, I will make the hole, so the pieces are going inside the hole. So they were already quite enough fixed. If I push by hammer, the glue maybe is better, just because I don't know in the future, the wood is always moving. It's always moving, so if it's drying too much, it'll be lost. So it's better to fix with the glue also. But how long will it be when you're finished with it? How long? Yes. At the time? When it will ready, you mean? Yes. Oh yes. Anyway, I hope inside Saturday. I will finish by the end. Thank you.
siis ülemisest. Ülemine linn hoiab oma tiibu hästi kokku. Ja tema lukk on siin. Ja saba on siin. Siis teine linn, mille peal ta püsib, hoiab tiib natuke rohkem laiali. Tema lukk on siin. Ja saba on siin. Nii, siis on järgmine linn, kes, ma tegelikult teen tagurpidi praegu, kes nagu alustab seda ülesse minekut, miks võib tiibu niimoodi, kelle lakk on siin ja saba on siin taga. Saba veel ei ole näha, on siin. Ja tiib on ka natuke liiga suur. Siis tuleb järgmine linn, kes on niimoodi. Niimoodi. Ja tema nõtt on siin selle kõrval ja saab on ka samuti taga. Ja siit ei ole vast ka viiendas lindi taga, aga tema nõtt peaks asuma siin. Ja saab asust taga. Ja tema tiivad peaks tõrma siin ja siin peaks sellest sellest välja. See on kahju idee, aga tema idee oli see, et viis lindi, kes saab viis on esiteks ilus arvuks. Ja seda ei ole liiga palju, et liiga vähe. Ja linnud alustavad nagu seda enda tiibel liivutust, et nad on siis hakkavad niimoodi siit ja siis niimoodi ja siis jälgelt tuleb see tiibe. Ja kahjult valis välja, mis asendid, kus nad täpselt on. Ja siis neid see pildi, kus on rida neid tiibede asendeid. Ja siis ta valis ühistuti välja ja siis saab ikka sinna võtta, et kuidas on tõsid üksteised üles püsivad. Ja oleksid natuke liikunud ka, et nendi matkad pöörduvad nagu niimoodi. Ma mõtlesin linnu parve peale. Tants. Linnu parve liikumine on üks loomulik vorm tants on nimelest, sellepärast, et kõik linnud liiguvad seal sees nagu koordineeritult. Kõik liiguvad samamoodi ja sellest tulebki see kogu parve liikmine. Nii et ma tahtsin seda jäädustada ja siis selle juurde ka ühe linnu liikmist. Kui ei ole midagi. Me peame saama selle ka, et siit läheb nagu sisse. Kõigepealt ülemised valmis. Muutma nad kergeks, siis alumiste need ühenduspunktid jõuavad need kanda. Sina võtta sellest tiivast, aga ära võtta siit, või võtta siit hästi. Niimoodi keerame ta nagu, noh, seda pidi. Mina võtan siit ja siis me jõuame teda tõsta. Ja kuhu seda minema? Oodake, et olen kõnnitakse korda. Oots. Saad nüüd tähendada.
ühe näo saame kallid enam-vähem. Täna me üritaks siis veel üks püsti saada. Saab hakata spiraalsust või seda vormi see tegema. Noh, siis tõelda piir läheb käsi ja siis läheb niisi siin kokku teise poole. Kaks kätt on koos kõhu peal siin niisi rahulikus asendis pooli. Igal kultuuril on nagu figuur, mis on kõige olulisem. Et need detailid ei olegi nii olulised. Vaata nagu küllik figuuri, sa võid täiesti joonistada peale, milline sa tahad. Ja samamoodi sa võid vaadata eest ja joonistada selle figuuri peale. See on nagu kahe mõõtmelik see objekti, milline see figuur peaks olema. Siin hakkavad juhtma, et siis siin on ka kuhu peab koos kokku sulandunud need käed ühe vormine ja siin peab teine vorm. Ootad bussi? Antsla, laulupidule. Ah, Antsla laulupidu. Jah. Oled kursis muidu, et mind toimub siin puudu nädal? Olen ja tulen vaatama. Jah, aga kas siia bussi jaam peas ka kui pink tulema või tule, mis sa arvad? Jah, kindlasti. Operaator Kups. Tal on, ta jäädustab kõiki neid päevasid siin, et ta on üleüldine kõikus kultuurisündmused ja jäädustab, et tohutu ühtab on. Ja siis sellega tuleb teile nõu arvestada. Tuleb siis läheb nagu töö, siis praegust tegelege ideed kõrgustab. Ma koha ära kuhutas, mis kultuuri teete. Isegi see asukohta on üsugi ilja antunud pigemuste materja ära. Ah, et olgu, et toonas materja. Kuvid, naelad... Pikad, naelad, naelad proovid, aga või kas seal akku peal on? Ma tulin laine peale, et lained tulevad. Ja laine kuju oleks siis selline. Ei küsi märk. Ei ole. Et nad seisavad kolme laua peal. Ja siis on ühendatud siit niimoodi oma vahel. Need on põhim... kõik siis nagu ära kaetud ümbertuse. Jah, eheks kui on sükkene konstruktsioon, kus ta pisalt ilus. Et kolm suurt, kolm keskmist ja kolm väikest. Ma arvan, et suuruks on mingi kolm meetrit. Konstruktsioon on lihtne. Aga peaks ikkagi Lauriga, me rääkisime natuke, aga
täpselt, kuidas see kinnitamine on, seda räägite täna ja hoiavad käes kinnitust, et ühestusest olen püstas, siis siin on üksid. Aga väga hea, et siin on üksid. Meil on seda märkida. Siin ongi nagu see. Aga päris hästi välja ei tulnud. Siin on sala, mille pealt. Siin saab juba ühest olete. See keha on juba isenest sala. Siis ta võib kiil olla. Kiilil on pikem. No neid ju niikuinii, millest sa need teed? Emman tegin neid nalja pärast. Ära tee idioodi naaret, et need linnused ja pärast on kõik samas ja pärast linnused. Kohtu küll, jah. Seda ma jaagad aegad, et ole kuski. See on... Või oma seda just nüüd. Mis see see maa tehaks, see läks siia? Randaali. Jah, randaali. Need on. See on karu või puh. Karu või puh, jah. Jah. Kas see on poolik või? See on tõesti mingi kassikakku mool. Jah, poolik või. Kassikakku. Keijo muidugi muigab selle peale. Ei ole vaja öelda, et see kakkus on valmis, et palju uuritab. Aga tal on küll käed niimoodi ees vaata. Nii kogu aega vaata. Mine hakka tegema. Seal on üks kotkas, siin on teine kotkas. Siin on kolmanda kotka nägu. Ja siit tuleb veel neid on terve kotka. Mis on siis hüva? Eks see on nordika, see kiil. Kiil? Tiivad kokkumasid ära. Kui võtagi ka, sa mõtled, kolm päev on sa teinud. Aga kui ma arvab, ei teaks, et see on nägu, ma arvas midagi muud. Kuhu seitsemid, kas see näitab seda, et palju on veel teha või lihtsalt see? Noh, mõlemad. Eks palju on teha muidugi. Ja lihtsalt tuli sikke sõidu ja teed. Et pakub nii ütlele linnu laulude, pakud seltsi rähni toksimisega? Inga Thompson, Rüje Holm ja Emma Tuvike. Tulime teile tegema tulaskultuuri. See on suur selg.
palju tööd on veel. Me oleme karkassi teinud juba, nüüd kolmas päev läheb, et võib mõelda küll, et tuleskulptuur põleb ära, et vaeva ei ole vaja näha, aga on ikka. Siit tuleb põhutamine peale seda, kui me toetamise ära saame. Põhutamisega läheb kindlasti päev aega. Operatsioonilaud, mis siin on, kas sinna läheb süda sisse või? Ei noh, eks me võtame täpselt süda, süda välja siit. Süda välja ja mis siin sisse läheb? Jääb tühjaks arvata hästi. Tühjaks? Ei, ma mõtlesin, see nüüd mehe süda, mis tuksuma hakkab. Ei noh, siin südame juppe on piisavalt. Südame juppe. Ei, mis aega? Ja kes siis tahab puskarit, kui seda haisan proovida? See oli hange joo. Miu ka tekst nüüd jääb filmi joo. Ma ei tea.
7 sain üles, et siis mingi pool 8 või nii tuli siin. No ikka on taguda veel, jah? No natuke ikka, jah. Ega väga hull ei ole siin. Ise teha, kui sa teha. Mulle meeldib ekstreemselt. Ma sündisin. Vaata, lätkadega rebeli otsas on ohtlik olla.
See, mis selle linal on, on meil pühendatud meie koidukiirele, koidula, uusile. Ole hea, Maria, Kaie. Minge ja võtke see lina. Öeldi, et hakka ka otsast tegema ja sellest peab pink välja tulema, mida sa pihta hakkad. Ja kuna ma siis valisin ühe puu, kahearulise puu, siis ma alguses nägin pikalt vaeva, et välja mõelda, mis moodi üks pink sellise puu sisse ära mahtuda saaks. Ja siis, kui ma olin selle lõpuks välja mõelnud, siis ülejäänud aja oli vaja lihtsalt see mõtteselt välja puhastada. Ja mis seob seda pinki rahvatantsuga ja koidulaga, siis siit kaugelt ei ole paista, aga kui lähemale lähete, siis seal on üks kuue õielehega lill. Et ühe lille ma sinna peale suutsin ka teha. See on siis
otseselt Koidulale pühendatud lill minu poolt. Et ta peaks olema kohaliku rahvatantsu või rahvariiete motiiv, see kuuevaruline lill, et mis kordub rahvariiete peal. Et uurisin ka siit ja sealt, et kuidas seda rahvariiete sümbolit üles leida, mis just kuulub selle piirkonna juurde, et mis ei oleks Põhja-Eesti oma ja mis ei oleks kindlasti mitte Setude oma, vaid oleks ikkagi Võrumaa põhine. See on siis meie esimese kursuse poolt tehtud tarkuse jumalusõie. Ja näe, et ta tahukaline pea siin sümboliseeribki seda tarkust ja mõtlikust, mis siin inimestes leidub. Ja me seda materjali valik oli kõige pikk ja raske, vaagisime kaua ja siis valisime täpselt selle õige palgi välja, siis öeldi, et see on mäda ja võtke teine. Ja nüüd see oli. Me ei ole varem midagi sellist teinud, proovinud esimene kord. Ja eks need, mis need esimeste vasikate kohta ikka öeldaks. Ei. Läks parki. Täiuslikkust kui sellist ei eksisteeri. Ja samas see augukene ka siis sümboliseerib või rõhutab jällegi seda, et seda inimarengut, mis ei jõua kunagi täiuslikkuseni. Et alati midagi õppida. Ja kõik need teisti tahud võivad ka siis olla nii-öelda mõtteterad. Et natuke tarkust teile esimese kursuse poolt. So first I was to say thank you to especially to Lauri Town to invite me here and to all the community that was involved in this project, in this symposium. And about my work in this time, Esiteks ta tänab Lauri Tamme ja kogu siinset kogukonda, kes ta siia kutsusid ja kes meid majutasid ja tõtsid ja katsid. And yes, about my work in this time, I'm making sculpture that's recalling the form in the nature. Seekord ta tegi orgaanilise töö, mis meenutab nagu looduslikke vorme. Yeah, so organic form and in this case the form is expressing the form of a plant when starting to be born, the beginning, like that. See vorm on inspireeritud just tärkavast taimest. So it's also a special body and at the same time it's a body that has like the tree is life. Et see on siis elus vorm, mis hakkab kasvama. And also I like always to play with some geometrical aspects. So there are this rhythm that is coming from the circle, from this circular form that is giving the rhythm and giving the tension to the sculpture. Et samas talle väga meeldib kasutada ka geomeetrilise vorme, nagu selle töö puhul vingid. So, that's all. Thank you. What is the name of the sculpture? The name! Well, I was thinking like still alive. Probably it will this name. So, thank you. Thanks for all. Oh, nice. Thank you very much. I had a wonderful week. Mul oli siin ülitore nädal. And super hospitality. Te olite väga külalislahked. And I feel sad I have to leave. Ja mul on isegi kurb, et ma pean siit lahkuma. It's such a beautiful country you live in. Te elate
väga ilusas kohas. So I got invited through Lauri. Mind kutsus siia Lauri. And I met Lauri Karhut and Emanuela in Finland last year. Eelmisel aastal kohtasin ma Laurit, Emanuelat ja Karli Soomes. And it's not very often that you meet other sculptures twice in your life. Ja väga tihti just ei juhtu, et te kohtate teisi skulptoreid oma elus kaks korda. So my inspiration comes from a giant fern from Hawaii. Sain inspiratsiooni selle töö jaoks tohutu suurelt sõnajala taimelt Hawaii. And it opened my eyes to the small ferns. Ja see avas mu pilgu väikese sõnajala suunas. And I had the idea to make a big fern in wood. Ja nii tekkis, kui mul mõte teha puust hiigel suur sõnajal. And the log was fitting so perfectly that here it is. Ja puid sobis nii hästi, et siin see kuju ongi. Thank you so much for all this good time and I hope you will enjoy this park more than before. Ma tänan teid suurepäras aja eest ja ma loodan, et te naudite seda parki veelgi rohkem kui enne. I have. I had wonderful time. Thank you. Thank you very much. Thank you also. Ha ha. Come on. Meie tee on siis Linnu Parv ja idee autor on kohta. Ja kuna teemaks oli tants, siis kasut mõtleski, et Linnu Parv on nagu looduslik tants ja siin on siis linnud, mis on erinevas lendamistaadiumis. Et siis see lendamisliigutus on siin ära kajastatud. Ja siin on viis linda. Siin all on see viimane, mis ei näe. Ja nii on. Ja tahaks tänada muidugi Laurit, kes võttis meid kaasa. Et me oleme varem ka olema Eestis teinud kultuuri selline aasta ja väga lahe on siin olla ja väga lahedad inimesed, kes meid toitsid ja kes majutasid. Väga tore oli. Ei, mida see tõki? Minu tõki, et saaksite nemad sinna ka. Ei tärk olla. Algul midagi ise tegema hakkate, aga siiski siia tehtise sohva. Teate, et Laurid on see poiss, tänu kellele on need puuskultuuripäevad siin Antslas nüüd teoks saanud. Eelmine aasta olime Antslas, see aasta Tsoorus, juba on plaan paigas, et järgmine aasta oleme vana Antslas. Nii et mina isiklikult ja ma arvan, et te kõik võiksid ole tänulikud, et see tore koostöö me algus on saanud nüüd Lauriga ja Tartu Kõrgema kunstikooliga ja kõigis sellele tutvusringkonnale, keda sa siia kaasad. Nii et no ülikõva aplaus Lauri Tammele. Nii, neiud tahavad midagi öelda. Tere, kallis rahvas, me tegime teile kunstiteose siia. See kujutab ette endast sülge, mis on siis ühendatud inimfiguuridest, kui te lähemalt vaatate, siis võib-olla saate isegi aru sellest. Ja me paneme selle nüüd põlema. Olge valmis! Woo!
Me tuleme Tartu kõrgemas kunstikoolist. Me oleme kunstnikud. Õpime teisel kursusel. Kultuuri osakonnas. Te olite eelmine aasta kantslas. Mis te seal tegite? Puiduskultuure. Nii. Nagu teised tegid. Ja Emma tegi vist selle suure pika linnu moodi asja. Emma, Inga tegi. Mul oli vilelinn. Ja meie tegime Dimitri ja Annaga selle pillimehe suurpuhuja. Suurpuhuja? Jah. Ja sina puhud, jah, soomlane. Miks sul selline perekonna nimi on? Ma vahetasin seda. Mis moodi sa vahetasid? Tähti vahetasid või mis moodi? Ma vahetasin, mul oli enne vene perekonna nimi, siis vahetasin soomega. Ja Eesti oma, et ei olnud ühtegi ilusat. Ei ole. Ei ole. Anna, tee kiireksi, mis pilti taustad. Jee. Jee, jee, jee. Tarvi kokku. Ei, ma ei lähegi ära, aga me lähme sinna poole. Lähme sinna, kus Merle ja Lauri on. Вот, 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 вот,